الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah al-fatahil alim alladhi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wat-ta'lim wa ja'ala al-ilma sababan najati wal fawzi biz-zulfa 'inda al-malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalallahu hadiyan ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa ittiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali bertemu di kajian sirah kita. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Syaqqus sadr, pembelahan dada. Pembahasan berikutnya mengenai sirah Rasulullah SAW. Sebelumnya sudah membahas tentang bagaimana Rasulullah SAW itu disusui. Yang menyusui Rasulullah itu siapa-siapa saja dan bagaimana beliau menyusu. Lalu selanjutnya syaqqus sadr. Syaqqus sadr ini adalah pembelahan dada. Nah, Rasulullah SAW ini ketika sudah ada deal-dealan orang tuanya itu ke ibunda beliau, yaitu Bunda Halimah As-Sa'diyah. Lalu masa kecil di sana, di tempat Halimah As-Sa'diyah. Halimah dari Bani Sa'ad tinggal di sana. Nah, cuma pada suatu hari ada peristiwa yang membuat khawatir ibunda beliau, membuat khawatir Halimah Sa'diyah. Qalat Halimatu faraja'na fa wallahi innahu ba'da muqaddimina bi asyurin ma khilafi bihim lana khalfa buyutina id atana akhuhu yashtaddu. Jadi pada suatu ketika saat Halimah Sa'diyah ini lagi di belakang rumah lah mungkin. Lalu datanglah saudaranya, maksudnya anak sidin yang kandung. Nah kayak itu. Anak sidin kandung kan modelnya kayak seumuran gitu. Kada sama persis bang. Mungkin satu hal lah. Datang iz atana akhuhu yashtaddu. Jadi datang saudaranya susu ya anak sidin datang ke rumah, beli ke rumah ma aja sambil hingal-hingal. Faqala li wali abihi, maka berkata zaka akhil quraisy qad akhadahu rajulani alaihi ma thiyabun bidun fa aqja'ahu fa syaqqa batnahu fa huma yasutani. Mama artuh ding sana ulun orang Quraisy itu nah, maksudnya Nabi Muhammad dibawa dua ekong lakian, takutan benar. Dibawa dua lakian rajulan alaihi masyabun bidun, pakai baju putih. Lalu apa? Imbah dibawa berdua tadi mungkin bakal pinggir kah? Apakah dirabhakan? Imbah dirabhakan fasyaqqa batnahu. Ini dibelahnya parut. Dibelahnya parut. Fahuma yasultani, pakai lading, ada lading. Nyata takutan benar. Lalu singkat kisah, ujar Halimah, fa kharajtu ana wa abuahu nahwahu. Lalu kami keluarnya mendatangi. Fa wajadnahu qa'iman muntaqi'an wajhuhu. Nah, waktu kami datangi, Nabi Muhammad ini kayak berdiri aja, muhani pucat. Nah, apa nih? Faltazamtuhu waltazamu abuhu faqulna lahu malaka ya bunai. Kenapa aja kayak di anu bahu tuh? Kenapa? Tadi kenapa? Lalu ujar Nabi Muhammad kecilnya, ja'ani rajulani
alaihi ma siyabun bidun, datang ada dua orang laki-laki pakai baju putih, bujur berarti yang jaring sana ke susunya tadi. Fa'at ja'ani merabahakan, bujur kan. Wa syaqqa batni membelah parut, bujur ulang. Fal tamasa fi syai'an la adri mahu, kemudian mengambil di dalam parut itu apa kayak itu nah. Aku ada tak ulun enggak ada tahu. Cuma kan lah dibelah, pas dibuka kada ada bekas belahan nah. Yang ibarat operasi itu kada ada bekasnya, kada ada bekas jahitan, kada ada. Nah, maka imbah yang ini, maksudnya imbah kejadian ini, wa qala li abuhu ya Halimah laqad khasyitu ay yakuna hadzal ghulam qad usiba fa alhiqihi bi ahlihi qabla yadhhara dzalika bihi. Lalu jangan abah susuannya tadi, suami Halimah itu, ini kita bawa balik aja dah jar. Jangan sini lagi kau pin apa-apa. Lali kan nah itu. Lalu diantar bulik. Nah, imbah diantar bulik, ini sebujurannya perjanjiannya tuh Nabi Muhammad itu diperpanjang kayak itu nah. Tapi belum habis masa diperpanjang modelnya kayak itu. Ya lalu jarang yang mamanya kenapa jadi diantar bulik dah? Maka masih kawal lagi. Kadang kami antar bulik aja jar kami asegair bang pina ada apa-apa. Nah itu. Nah lalu berkisah Mama Sidin ini Siti Aminah ada berkisah. Apa adanya nih? Napi pian takutan kalau pina apa-apa, hantu kan ganggu atau apakah? Jadi yang takutan pina itu tuh kada. Ini lain itu. Peristiwa ini lain pertanda buruk ada, ini pertanda baik. Nah, ro'ai itu lalu jar yang Mama Sidin Siti Aminah, ro'ai itu hina hamaltu bihi, nah aku melihat waktu hamil annahu, ro'ai itu ini bisa tuh mimpi lah. Ro'a ya ro'a nih, bilangnya ro'a fil manam tuh jelas mimpi, tapi ro'a di sini nih maknanya bisa mimpi atau melihat kenyataan lagi nah bisa jawab bang. Annahu kharaja minni nurun adha'ali bihi qusara busra min ardi syam thumma hamaltu bihi fa wallahi ma ra'aitu min hamlin qad kana akhaffa wa la yasra minhu wa waqa'a hina waladtuhu wa innahu lawadi'un yadihi bil ardi rafi'un ra'sahu ila samai. Jadi ujar Mama Sidin tadi, Mama Siti Aminah tadi, keluar cahayanya tuh kayak berjalan ke arah Syam. Tuh pulang ujar Mama Sidin ini, pokoknya hamil batianan Nabi Muhammad ini nyaman bener, kadang ngalih. Orang hamil itu kan berat kemana-mana berarti nyaman aja kadang ngalih. Nah waktu beranak waktu keluar itu posisi Nabi Muhammad ini lawal yadayhi bil ardi, tangan ini ke tanah, rafin ra'sahu ila sama, matanya ke langit, terhulurna berabah kah atau kayak pokoknya tangan ke sini. Ada madakan sujud kayak itu. Kayak amunnya rafin ra'sahu ila sama nih kada sujud Bang. Entah kayak ini atau kayak apa kayak itu. Cuma kayak itu bunyinya sini. Nah, dan ini waktu kejadian pertama ini waktu umur Sidin fi sanati tsalitsah min umrihi wa qila fi rabi'ah. Ini 3 tahun, umur Sidin 3 tahun masih anak-anak benar. 3 tahun harus ada madakan 4 tahun. 3 atau 4 tahun. Tuh paham aja dah di bandire 3 atau 4 tahun. Halus benar gitu. Nah, kenapa jadi dibelah dada Nabi? Wa dzalika li tathhirihi wa ikhraji hadis syaitan minhu. Untuk membersihkan di awak Nabi tadi dan mengeluarkan bagian syaitan. Sudah sampai situ aja. Apakah kawa dikias hari ini? Kayaknya kada awak ini khusus Nabi Muhammad. Maksudnya apa gerang? Maksudnya tuh kayak ini. Kan Nabi Muhammad itu secara fisik parut Sidin dibelah. Ini secara fisik, dasar bujur fisik lain dunia maya aja atau temimpi kada memang fisik. Parut Nabi dibelah, lalu malaikat tadi mengambil hadus syaitan itu kayak tempat setan atau apa kayak itu nah. Ada madakan membersih hati Sidin kayak itu. Pokoknya bagian-bagian setan di dalam awak ini dikeluarkan, nah kayak itu. Itu memang fisik. Nah, tapi pertanyaannya apakah itu kawa diulang wah ini kada kawa. Ini khusus Nabi Muhammad saja.
Maksud tuh kayak ini kalau operasi pembersihan hati bagian setan harawa ini khusus malaikat aja harawa. Kenapa kan kada tahu kita nang mana. Memang di hadis lain itu setan ini maksudnya yang mengganggu manusia. Kan di surah Nas itu minal jinnati wan nas. Setan itu ada yang dari kalangan jin, ada yang manusia. Yang setan kawan di Allah itu ya jin. Dasar dapat lisensi mengganggu manusia itu dasar ada itu. Dasar ada. Nah, Nabi ini ya tadi dikeluarkan sudah. Setan itu ya jeri majradam. Setan itu bisa mengalir di aliran darah manusia. Nah, makanya kayak yang orang sarik tuh muha habang mata habang sarik bener itu saya ya lagi di setan. Makanya disuruh wudu atau misalnya lagi berdiri disuruh duduk itu. Untuk apa ngarannya nih? Supaya menstabilkan. Nah. Dan pembelahan yang kedua wasyaqqu sadrihi, sadar itu dada. Jadi ada kemungkinan di belahnya itu model kayak ini Nah, operasi tanpa ada bekas. Pakai laser aja kada tahu juga. Maunya ada bekasnya. Nah, yang kedua waktu Nabi Isra dan Mi'raj ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi ada 2 kali dibersihin. Pokoknya menuh ini Bang kada ada. Amun ada orang mengaku Bang kawa mano kada ada juga. Ya kalau guru situ jar kawa jar membersih hati. Nah, lain kayak itu. Caranya ada. Ini lain. Sudah. Nah, selain itu di masa kecil Nabi Muhammad SAW ini bersama ibunda beliau, ibunda Halimah As-Sa'diyah, ibu susuan. Wa kanat Halimatu kullama marra jama'atun minal yahudi wa hadatsatuhum bi sya'ni sallallahu alaihi wasallam haddu ala qatli wa kullama aradatu ala al-arafin fil aswaq sahu bi qatlihi wa kanu yaqulun uqtulu hadis sabi fal yaqtulanna ahla dinikum. Nah, jadi Ibunda Halimah ini sangat berhati-hati dengan Nabi Muhammad karena orang Yahudi ini memantau terus. Bahkan dalam suatu kejadian Al-Arrafin ini kayak dukun tuh, orang pinter. Kayak memadahkan uqtul hadis sabi, anak-anak ini bunuh karenanya fal yaqtulanna ahla dinikum. Kayaknya anak membunuh ahli dinikum, maksudnya itu kayaknya akan menghabiskan agama kalian, maksudnya akan menghancurkan agama kalian, itu maksudnya. Wal yaksiranna asnamakum, memecah berhala kalian, wal yuzhiranna amrahu alaikum. Nanti perkaranya maksudnya agamanya, perjuangannya akan terlihat di antara kalian. Jadi sudah ada prediksi. Lalu pertanyaannya, kenapa yang bubuhan dukun itu tahu? Nah, karena buhan dukun ini dapat kabar dari jin juga. Nah, kebetulan jinnya itu sampat yastariqus sam'a. Yastariqus sam'a itu artinya mencuri dengar. Jadi orang nggak ada paham lah kayak apa prosesnya. Cuma yang jelas itu kayak ini info itu kayak dari langit. Misalnya kayak hari ini anak hujan, tuh ada beritanya. Bilanya bin atau polisi atau tentara itu kan di lapangnya ada yang begawe di lapangan, kejadian lapor ke komandan lalu ke atas. Nah, itu olah. Nah, amun instruksi dari atas ke bawah. Nah, kalau berita-berita ini, berita-berita langit macam-macam yang terjadi di dunia ini itu dari langit turun ke bawah. Sebelum Nabi Muhammad diutus itu, berita itu kawa disortir oleh buhan hantu, buhan jin, buhan setan tuh kawa mensortir. Kawanya ke langit tuh kayak kawa kayak itu Nah, jadi kayak misalnya kesempatannya 100, mungkin ada 5 kali atau 3 kali kawanya sampai itu yang dipadahkannya ke dukun CS-nya yang sudah ada MOU. Jadi dukun tadi bujur. Kayak itu boleh lah, jelas saya kira boleh karena caranya salah. Nah, jadi yang dukun tadi ada kemungkinan si jinnya tadi yang yastariqus sama mencuri dengar tadi sempat ada info ini ada nabi yang terakhir, makanya bujur. Tapi tetap aja itu caranya salah.
Waktu Nabi lahir bang, waktu Nabi lahir langit sudah berjaga ketat. Menurut riwayat kilat-kilat itu gesan memburu bahasa Banjar memburu tuh khusus kan memburu. Bahasa Indonesia memburu tuh mencari. Lagi memburu kucing, bahasa Banjar tuh mengusir. Bahasa Indonesia memburu tuh mencari. Nah, waktu Nabi Muhammad lahir itu sudah yastariqus sam'a tuh kada kau lagi dah. Mencuri dengar tuh karena sudah dijagai. Nah, itu yang bisa bujur. Itu tadi. Maksud bujur itu kan faktanya bujur tapi tetap aja cara itu salah. Nah, itu. Sama kayak ada pernah sahabat lagi menjagai zakat. Ada orang mengambil. Weh, udah boleh aja. Mohon kena ada datang lagi. Lalu ngadulan Rasulullah. Ya Rasulullah, kayaknya esok datang pulang. Dasar bujur datang pulang. Pas ditangkap, jangan tolong kasih ini ulun. Udah lapas pulang. Jadi Nabi kayaknya datang pulang. Sampai kayak berikutnya itu, ini datang pulang jangan maka jangan jika ada. Jangan tolong lapas ulun, jangan tangkap lagi. Jangan belinya pun melapas ulun padahin doa supaya terhindar dari setan iblis gitu. Lalu yang orang tadi memedahkan membaca ayat kursi. Tuntung, lalu dia berkisah lawan Nabi sahabat tadi. Nabi jar, orangnya itu lapas pulang bang, tapi nya malah jar ulun doa ayat kursi. Nah ujar Nabi itu bujur doanya tuh, tapi yang memadahkan itu orangnya pendusta. Siapa gerang sekalinya tuh iblis, orangnya tuh iblis. Pengerampot, tapi bisa aja kayak itu. Pengerampot bisa aja. Waqad ra'at Halimatus Sa'diyah minan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-khair wal barakah wa asadallahu bil Islam hiya wa zawjuha wa banuha. Nah, jadi selama Halimah Sa'diyah ini menggaduh memelihara Rasulullah SAW itu banyak melihat kebaikan-kebaikan, keberkahan-keberkahan. Ini baru ada kekanakan tuh kayak kekanakan lah siapa aja kan itu kayak kekanakan ini kayak perajakian. Kekanakan itu perajakian. Pas nang paman menggaduhakan perajakian pamannya. Misalnya abah mamanya meninggalnya yatim, pamannya menggaduhakan kayak perajakian pamannya. Pas disuruh ke paman yang lain, yang paman yang tadi kayak ampih perajakian, namun udah kayak berkahan kayak itu. Nah Nabi Muhammad itu kayak itu. Nah waktu Nabi diutus, Halimah ini sempat masuk Islam dan lakinya sempat masuk Islam. Abah Susu Sidin, di sana Susu Sidin masuk Islam juga seberapa hari. Sudah. Nah lalu kan Nabi Muhammad ini diantar ke Mama Sidin. Habis dah kontraknya kada berdiam di Bani Sa'ad lagi ke wadah Mama Sidin. Wafatu Aminah. Ba'da an raddat Halimatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesudah Halimah itu menyerahkan, mengembalikan Rasulullah kepada Siti Aminah, kharajat bihi ummuhu marratan ilal Madinah. Jadi Nabi Muhammad dibawa Mama Sidin keluar kota Mekah menuju Madinah. Bapak li ziarati akhwalihi, untuk menziarahi akhwalihi, paman-pamannya, min Bani Najjar, daripada kabilah Bani Najjar, ai akhwalu ajadihi Abdul Muttalib. Ini kisahnya nah. Nabi Muhammad ini bin Abdullah. Nabi Muhammad bin Abdullah. Nah, lalu Abdullah bin Abdul Muttalib. Nah, Abdul Muttalib ini bin Hashim. Nah, Abdul Muttalib kayak Nabi itu ngaran aslinya Syaibah. Nah, abahnya Syaibah ini atau abahnya Abdul Muttalib ini adalah Hashim ngarannya Hashim. Hashimnya apa gerang? Jadi orang amun buan bin lihati di Google kah, amun ada atlas buka aja peta Jazirah Arab. Jadi dahulu tuh orang Mekah itu memang rehlata syita'i wasaif, melakukan perjalanan musim syita, musim dingin, wasaif, dan musim panas. Nah, artinya sepanjang tahun itu melakukan perjalanan dagang, termasuk ke Syam. Syam itu tujuan dagang juga. Itu bertahun-tahun mulai bahari sudah. Jadi rutenya mun kita mulai Mekah itu, Mekah ke utara atau Madinah
hanya Syam. Nah kayak itu rutenya. Jadi Madinah itu penyinggahan atau kelaluan. Karena kan dulu itu kan ada warung. Jadi penyinggahan tuh kayak ada sumur atau oase di situ. Jadi jalan itu kan awal lurus kayak ini, berbelok-belok sesuai mata air. Nah kayak itu sudah ada. Nabi Muhammad waktu hijrah itu kada lewat jalan biasa. Nah kayak itu. Makanya tengalih kada jalan biasa. Nah, amun biasa tuh kesini. Madinah itu kelewatan. Datu Nabi ini Hashim ini dahulu tuh ya sama melakukan perjalanan dagang juga sampai ke Syam, Madinah kelaluan. Nah pada suatu ketika Hashim ini takawin lawan bebinian orang Madinah, yaitu dari suku An-Najjar, Bani Najjar. Lalu Hashim ini kawin di situ, begana di Madinah. Kawin, lalu baanakan ngarannya Syaibah. Syaibah ini masih halus mungkin meninggal Abah Sidin. Hashim ini meninggal di gaduh yang mama kan. Nah, dingsanak Hashim di Makkah ada ngarannya Muttalib. Muttalib ini dingsanak Hashim. Bedingsanak akrab. Muttalib ini tahu ada kamanakan jadi anak yatim di Madinah. Lalu diambili Sidin dibawa bulik ke Mekah. Nah, itu. Nah, dalam bahasa Arab dingsanak abah paman dingsanak abah itu ngarannya amun bahasa kita ya ami itu paman dingsanak abah ami nah itu dingsanak abah. Kalau dingsanak mama itu khol. Amun di bahasa Indonesia kan ulun ada membaca istilah buhan Arab tuh ahwal. Nah itu maksudnya sekalinya apa ngarannya nih dingsana paman. Jadi kalau kita baca di sejarah orang Arab di Indonesia tuh atau sejarah habaib di Indonesia ini memadahkan orang Indonesia ini bebuhan ahwal. Kenapa kira bebuhan ahwal? Karena buhan Habib itu banyak kawin lawan orang kita. Mamanya tuh biniannya tuh. Jadi yang pamannya tuh sampai ahwal. Jadi Siti Aminah membawa Nabi Muhammad ke Madinah ini untuk berziarah ke makam paman atau acil juga Kai Sidin di kota Madinah. Nah itu. Jadi Nabi Muhammad sampai ke Madinah hijrah itu bukan kosong lalu, tapi sudah ada keluarga memang di sana. Tetapi waktu di Madinah, famaredat wahya raji'atun bihi. Siti Aminah ini garing menuju bulik, anak bulik. Kita sadang dah ziarah, lalu hendak bulikan ke kota Mekah. Sekalinya Siti Aminah ini garing. Wa matat dalam perjalanan tadi meninggal. Jadi Nabi Muhammad ini menurut riwayat lawan amukada Ummu Aiman atau Suhaibah Aslamiyah rombongannya tenang. Meninggal Mama Sidin langsung di kubur finat bil Abwa, dikubur di Abwa. Abwa ini di mana gerang? Baina Makkah wal Madinah, antara Makkah dan Madinah. Jadi pas 7 bulan meninggal Mama Sidin meninggal. Abah Sidin waktu Nabi dalam parut meninggal, ini Mama Sidin belum meninggal. Nabi ini masih halus nih. Wa umruhu sittu sinin, umur Nabi 6 tahun. 6 tahun abah mama sudah meninggal Nabi Muhammad. Nah, wa kana umru Aminah hina wafatiha salasina sanatan. Waktu Siti Aminah meninggal itu umurnya masih 30 tahun aja. 30 tahun meninggal dah Mama Sidin. Nah, habis. Nah, dalam sebuah riwayat wa fil hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi bil Abwa. Jadi dalam suatu riwayat Nabi ini pernah mungkin sudah dapat wahyu kayak itu sudah jadi Nabi ziarah ke Abwa, ke wadah Mama Sidin. Ingat aja. Fa baka wa abqa ay fi alfi farisin muqatta bisilah. Jadi Nabi ini lawan pasukan kayak itu sekalinya pas Nabi menangis ke kubur tuh pasukannya tuh menangisan juga kan, kayak terharu tuh. Nah, fahadanathu Ummu Aiman barakatu al-Habasyiyah allati
warasaha min abihi. Nah, setelah Mama Sidin meninggal, Sidin lawan Ummu Aiman. Ummu Aiman itu budak abah Sidin, itu nama kedua Nabi. Lalu wahamalatu ila jaddi Abdul Muttalib bin Hashim. Lalu Nabi ini dibawa ke Kai Sidin, dan Kai Sidin yang menggaduh pulang. Nah, Abdul Muttalib ini sayang bener lawan Nabi Muhammad. Kana yuhibbuhu wa yukrimuhu. Baunya menyayangi Nabi Muhammad benar itu. Karena apa gerang? Karena ujar Abdul Muttalib, Nabi Muhammad ini kayaknya akan ada sesuatu. Sudah ada firasat nih, kayaknya jadi orang besar. Bahanu rancak orang tuh ada nang kakanakan tuh nah. Ini kayaknya jadi orang jangan ada sesuatu. Nah, ini ada yang bisa tahu kayak itu, melihat tuh nah. Abu Abdul Muttalib ini di sini tahu cagaran Nabi Muhammad ini kayaknya ada sesuatu yang luar biasa. Innalahu lasya'nan, kayaknya ada sesuatu yang luar biasa. Nah, dan wa biwafati ummihi sara yatiman wa qad usyira ila yatmihi fil Quran qala ta'ala. Ini di surah Duha, alam yajidka yatiman fa'awa. Dia berikan, apakah tidak kamu menjadi orang yatim? Fa'awa, lalu ada yang memelihara. Wa fis sanatil lati istaqalla jadu sallallahu alaihi wasallam fiha bi kafalatihi Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramadan syadidan. Lalu lawan Kaisidin lawan Kaisidin ini sekitar kurang lebih 22 tahun. Lama balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samani sanawat tuwfiya jadduhu Abdul Muttalib di Makkah. Jadi waktu Nabi Muhammad ini lawan Kaisidin itu sekitar 2 tahun aja meninggal. Kaisidin meninggal. Amun kita bayangkan lah Nabi Muhammad nih, amun versi kekinian kayak apa kisahnya? Misalnya ada komplek, ini kita misalnya komplek gitu. Misalnya ada orang hanyar pindah nang pindah nih nang kai nang nilai, lalu ada nang cucu hanyar pindah. Lalu nang cucu ini ditakoni kan hanya pindah sini kan injil hanya pindah. Kamu lawan siapa? Diam lawan kai lawan ini ya. Abah lawan mama mana? Sudah meninggal bang berdua. Nah udah kayak itu. Yang ngomong itu ya kayak itu. Abah mama meninggal ya lawan kai ya. Kada kemana-mana lagi. Nah, wakil aktsar min zalika wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabqi khalfa saririhi wa dufina bil hujun jabal bi ala Makkah indahu madafini ahliha inda qabri jaddihi Qusay. Nah, jadi waktu Abdul Muttalib meninggal, Sidin ini sudah wasiat. Yang menggaduh Nabi Muhammad ini selanjutnya adalah Abu Thalib. Siapa kan Abu Thalib? Ini banyak kan tahu. Abu Thalib ini ngarannya Abdul Manaf. Ada juga memadahkan Abdul Ka'bah. Abu Thalib ini sebujurannya miskin Sidin, tapi Abdul Muthalib ini kariman, pemurah, baikan orangnya, miskin baikan. Nah, Abu Thalib ini miskin dan banyak anak. Nah, itu. Jadi imbah Abdul Muthalib meninggal, yang jadi pemuka suku lah dari Bani Hashim itu salah satunya paman Sidin ini Abu Thalib. Kayak dihormati orang tuh. Walaupun Abu Thalib ini orangnya kan tapi berduit, banyak anak pulang sakit lah itu. Nah, cuma Sidin ini dihormati karena pewaris Abdul Muthalib termasuk. Sidin menggaduhkan Nabi Muhammad. Kan pertanyaannya kenapa jadi lawan Abu Thalib yang kada tapi berduit, maka banyak anak pulang, karena Abu Thalib ini penyayang orang. Jadi sebujurannya waktu istilahnya Abdul Muthalib ini kayak pernah meninggal atau sudah merasa pernah meninggal, itu ada 2 kandidat biasa menggaduh Nabi Muhammad. Yang pertama Abu Thalib, yang kedua adalah Abu Lahab. Abu Lahab itu kalau kita baca versi lengkapnya kayak gitu. Sidin itu mulai jadi jahat itu waktu Nabi menyampaikan wahyu. Nah, sebelum itu
Menggaduh Nabi Muhammad kan? Siapa menggaduh Nabi? Abu Thalib. Oh, itu sesudah meninggal Kaisiden. Jadi kan umur pokoknya kekanakan sampai kurang lebih 6 tahun itu lawan Halimah Sa'diyah. Lalu lawan Halimah Sa'diyah lo. Nah, umur 6 tahun Mama Sidin kan meninggal. Lalu digaduh oleh Kai. Digaduh Kai ini selama 2 tahun. Berarti umur Sidin 8 tahun. Nah, mulai 8 tahun ini digaduh oleh Abu Thalib sampai Sidin ganal, sampai Sidin kawin, sampai Sidin jadi nabi. Tetap lawan Abu Thalib nih kayak konsultasi, betakon, macam-macam. Itu menggaduh. Nah, sebujurannya selain Abu Thalib yang memperhatikan Nabi ini ya Abu Lahab. Jadi Abu Lahab tuh jadi penjahatnya tuh mulai Nabi dapat wahyu udah kayak itu. Sebelumnya ada kayak itu. Jadi track record Abu Lahab nih lah sebelum Nabi diangkat nih. Waktu Nabi Muhammad lahir, Abu Lahab ini termasuk paman Sidin yang sangat gembira. Sampai-sampai waktu Nabi Muhammad itu lahir, Abu Lahab ini memerdekakan budak. Abu Lahab ini memerdekakan budak. Kan Nabi itu lahir setiap hari Senin. Nabi Muhammad itu lahir hari Senin. Nabi Muhammad itu lahir hari Senin. Jadi waktu Nabi itu lahir, Abu Lahab itu himong. Saking himongnya Sidin memerdekakan budak. Memerdekakan budak itu larang bener tuh. Bisa 1 miliar katanya wah ini. 500 juta, bisa kayak harga Pajero, Alphard. Larang Ferrari, larang bang. Budak tuh larang. Apalagi budaknya cangkal begawian. Larang tuh. Nah, Abu Lahab tuh memerdekakan budak himong gitu. Makanya dalam hadis itu Abu Lahab ini siksanya diringankan hari Senin, dikurangi karena himong melawan Nabi akhirnya tadi. Sudah di situ aja kah? Nah, jadi waktu Abdul Muthalib kayak Nabi anak meninggal itu ada 2 kandidat yang menggaduhkan Nabi Muhammad. Pertama Abu Thalib, yang kedua Abu Lahab. Abdul Muthalib ini melihat Abdul Muthalib ini melihatlah Abu Thalib ini orangnya penyayang, tapi kada berduit. Abu Lahab ini berduit banyak, cuma kayaknya untuk penyayang mengayomi tak kurang mang daripada Abu Thalib. Maka oleh Kaisiden Abdul Muthalib yang dapat wasiat menggaduh Nabi Muhammad adalah Abu Thalib. Tadi Abu Lahab. Cuma kan dari situ kelihatan Abu Lahab tuh kayak sayang juga Nabi Muhammad, memperhatikan. Dan waktu Nabi Muhammad ini ganal dah kawin beranakan, anak Nabi Muhammad itu Ruqayyah lawan Ummu Kalsum. Ruqayyah lawan Ummu Kalsum itu berdua tuh nah kawin lawan anak Abu Lahab. Bon, Abu Lahab, ini kan iman. Ada loh surah Lahab. Iya jurulun tadi. Abu Lahab itu mulai jahat, jadi jahat itu pas Nabi ini menyampaikan wahyu. Sebelumnya tuh bagus benar. Oh iya. Jadi ada percayanya deh. Tinggi. Jadi apa ngaranya? Ini beda lawan Abu Jahal lah. Ulun nggak ada tahu. Cuma yang jelas Nabi Muhammad hubungan Nabi Muhammad ini secara emosional Abu Lahab ini sebelum Nabi menyampaikan wahyu itu erat. Tadi kan ada beberapa momen Nabi lahir, pas menggaduh Nabi, Abu Lahab ini anak jauh menggaduh. Sampai Nabi ini ganal beranakan, ya anak Nabi berdua Ruqayyah lawan Ummu Kalsum itu kawin lawan anak Abu Lahab. Abu Lahab itu ada beberapa ikut anak lakian kan nah berdua anak Abu Lahab ini kawin lawan anak Nabi Muhammad. Nah akrab emosionalnya tuh nah. Makanya ada ulama yang memadahkan surah Al-Lahab itu jangan jadi amalan. Karena bergerak, karena itu sedih benar. Maksud sedih itu paman Nabi itu. Jadi anaknya kawin sama Nabi Muhammad itu masih beriman juga. Waktu itu, tapi kan kayaknya di sana ada halaman sini ada dikisahkan waktu Nabi Muhammad ini sudah dakwah secara terang-terangan,
bubuhan Quraisy, kafir Quraisy ini melakukan berbagai macam cara menghalangi dakwah Nabi, Abu Lahab memiliki cara tersendiri. Caranya apa? Nah, kami ceritakan anak Muhammad tuh berdua disuruhnya. Nah, sedih benar Nabi Muhammad. Sedih benar. Makanya sedih benar kayak itu nah. Sedih benar. Kalaunya kita ayat Al-Qur'an untuk Abu Lahab tuh ada tapi ada banyak kayaknya. Sebutin ya, tapi sesurah. Full surahnya. Ya, surah lah. Nah, itu hubungan lawan Abu Lahab itu yang secara keseluruhan. Jadi padahal secara emosional tuh akan CS. Gitu. Nah, makanya menggaduh Nabi ini Abu Thalib. Makanya waktu Nabi Muhammad lawan Abu Thalib ini, disitulah Nabi Muhammad mulai belajar mandiri. Jadi misalnya pertanyaannya, apakah Nabi Muhammad kekurangan kasih sayang lawan Abu Thalib? Itu kada. Nabi Muhammad tuh kasih sayangnya cukup aja. Yang kada cukup nih duitnya kada ada. Maka Nabi Muhammad ini waktu lawan Abu Thalib ini sambil begawi. Nah, disitulah Nabi Muhammad mulai menggembala kambing. Dan itu ciri-ciri Nabi menggembala kambing. Nah, situ Nabi Muhammad buat mulai begawian macam-macam. Termasuk kan Nabi Muhammad itu dibawahi Abu Thalib umpat berdagang ke Syam. Umur Nabi 12 tahun. Nah, ulun kada tahu lah apakah ada anak Abu Thalib yang Sidin bawa. Sidin mestinya berapa kali berdagang digilir Sidin gitu nah. Atau Nabi Muhammad aja yang dibawa. Kayak itu. Cuma kan yang diriwayat itu kan Nabi Muhammad yang umpatan tulang. Artinya Nabi Muhammad itu dasar banding tulang membantu Abu Thalib itu nah. Dasar bujur begawi gitu nah. Masih anak itu masih tidak kelihatan lah nabinya, tidak kelihatan. Nah, inya Mama Sidin ada firasat kayaknya luar biasa. Kai Sidin sudah ada. Abu Thalib ini kalau jadi riwayat nah setahun mulai tahu itu waktu kayaknya ada di bab sini nah. Nah ada nih, limbah ini babnya nah. Nah, bunyinya as-safaru ila Syam, ketika perjalanan ke Syam. Lamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 sanatan kharaja ma'ammihi Abi Thalib ila Syam fi raqbin litijarah. Jadi waktu umur Nabi Muhammad 12 tahun dibawa Abu Thalib ke Syam. Nah itu. Nah, falamma nazala raqbu Busra min ardi Syam wa yaqasbah hauran wa kanat fi dzalikal waqt qasbah lil biladil arabiyyah allati kanat tahta hukmir Ruman wa kana bi Busra rahib. Jadi di kota Busra itu ada rahib pendeta. Orang Quraisy tahu di situ tuh ada rumah pendeta. Cuma kayak lewat kayak aja. Nah, dan rahibnya ini za'ilmin min ahli Nasraniyah, orang Nasrani. Walam yazal fi tilka sauma'a rahiban. Jadi pendetanya ini dasar turun temurun. Jadi ilmu Injil tentang nabi-nabi terdahulu itu tahu. Itu turun temurun berdiam di situ. Orang Quraisy itu tahu rumah Sidin tuh kan anak yang berdagang lalu. Tapi kada pernah disuruh bersinggah. Nah, waktu Abu Thalib membawa Nabi Muhammad ini sekalinya dibawa bersinggah. Tak kajutan rombongan nih. Lah, Sidin ini kan pernah gue bersinggah jar. Singgah jar makanan dulu. Singgah makanan dulu jar ke rumah. Bawailah seberataan, masuk dibawahi seberataan. Karena Nabi Muhammad itu masih kakak masih halus, lalu ditinggal di jak ibarat itu di parkiran. Jadi unta. Kurang nih orangnya jarang itu. Kadang kami sudah lengkap, kadang nih pasti kurang, ada yang kada. Lalu ada yang mau cepat, tinggi ada kurang lagi kanakan itu jar kada apa juga. Ada bawa jar kanakan tuh bawa kanakan tuh. Bawa kanakan. Lalu dibawa Nabi Muhammad nih dibawa. Falamma ra'ahu bahira ja'ala yalhadhu lahdan syadidan wa yanzuru ila asya' min jasadihi. Lawas melihati. Jadi di kitab Injil, ulun kada tahu lah Injil ini kayaknya bisa ada lagi bang. Cuma Injil dulu bisa ada tuh tulisannya akan ada nabi yang terakhir tuh. Akan ada nabi terakhir. Jadi yang rahib tadi melihati Nabi ini hati jujur. Iyakah yang lain? Nah,
sudah dilihati, lalu qad kana yajiduha indahu min sifatihi hatta fariqal qaumu min ta'amihim. Jadi waktu makanan, orang pembuahan rombongan makanan, pendeta tadi melihatiin bujur-bujur Nabi Muhammad. Sudah tuntung makanan, keluaran istilahnya bahasa kita ini brokoan di luar dulu, dulu. Nabi Muhammad tinggal di dalam lawan paman Sidin. Lalu ditakuni oleh rahib tadi, ya gulam, as'aluka bihaqqil Lata wal Uzza illa ma akhbartani amma as'aluka anhu. Wa inna ma qala lahu Bahira dzalika li'annahu sami'a qaumahu yahlifuna bihima fa aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yastakhlifahu bihima fa qala Bahira fa billahi illa akhbartani amma as'aluka anhu. Itu maksudnya ujar Bahira ini kayak bujuran yang sumpah nah. Ikan bilangnya ditakoni lah jangan bakar rampot. Pokoknya jangan bakar rampot. Nah, sal faqala lahu salni amma badalak faja'ala yas'aluhu an asya' min halihi wa min naumihi wa hayatihi faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhu bi khabarihi fa yuwafiqa dzalika ma inda Bahira min sifatihi. Jadi Bahira ini bertakon ikam guring kayak apa, makan kayak apa, hidup ikam kayak apa, abah ikam kayak apa, macam-macam ditakoni Bahira nih. Takoni. Lalu dijelaskan Nabi Muhammad, ulun kayak ini, mama ulun meninggal kayak ini, ulun hidup lawan ini, dulu lahir kayak ini. Nah, jar Bahira, nah, bina sama nih dah ciri-ciri di Alkitab nih, bina sama nih. Lalu apa pula? Summa kasyafa an dhahrihi. Zuhri itu di sini belakang Nabi ini. Anu bang, buka bang belakangnya, buka baju bang belakang. Dibuka, imah dibuka. Fara'a khataman nubuwah baina katifaihi. Pas dibuka itu kelihatan di sini khatamun nubuwah baina katifaihi. Katif itu bahu, berarti di sini nah. Di sini kelihatan ada tanda kenabian. Nah, yakin benar dah Bahira nih, nyata dah nih Nabi dah. Nabi akhir zaman nyata nang ini dah. Lalu menakuni lawan Abu Thalib pulang memastiin. Ma hadzal gulamu minka. Kakanakan ini posisinya siapa ikam melakukan Abu Thalib? Ujar Abu Thalib ibni, anak ulun. Nah, lalu ujar Bahira, ada mungkin ikam abahnya, karena bila yang wahini kejadian abahnya ini pasti sudah meninggal. Abu Thalib ini tahajud juga, manehnya tahu. Ini sudah ada di kitabku dipadahkan. Jadi ini perkiraan ulun dia banglah. Jadi kayaknya di Injil dulu tuh bertulisan tuh lengkap benar. Kayaknya akan ada nabi yang terakhir. Orangnya apa nih waktu lahir ke dunia abah sudah meninggal. Lalu umur 6 tahun mama meninggal, digaduh kai, lalu lawan paman pulang, menggaduh. Orangnya tuh kayak ini, tanda awaknya tuh yang kayak ini, kayaknya tuh rinci kayak itu. Makanya waktu Bahira menakuni itu kayak bujur. Detail banget. Itu waktu singgah. Nge, yang di Syam, di Bahira tadi, ngaran tempatnya Bahira, Busra, ngaran tempatnya Busra. Itu salah satu kota di Syam. Jadi rahib pendeta tadi menakuni kan memastikan. Lalu ujar Abu Thalib, inggih nya anak ding sanak atau kamanakan, inggih itu kamanakan ulun. Lalu dicek, fama falabuhu, abahnya kayak apa gerang? Abahnya meninggal, pas inya lagi dalam parut. Nah bujur dah. Qala sadaqta jarahib, ya bujur ikam. Farji' bibni akhika ila baladi. Nah ini pesan. Nah di sini Abu Thalib ini mulai sadar Nabi Muhammad ini bukan orang biasa. Ujar Bahira tadi apa? Farji' bibni akhik, pulanglah kamu bersama keponakanmu ini ke kampung ke Mekah kayak itu nah. Wahzar alaihil yahud, hati-hati lawan Yahudi. Fa wallahi la in ra'auhu wa arafu minhu ma araftu la yabghunnahu syarran fa innahu kainun lahu sya'nun 'azimun fa asra bihi ila baladi. Ini hati-hati langsung bawa balik ke rumah. Bilanya tetamu Yahudi ikam hati-hati benar, jangan sampai Yahudi ini tahu lawan kamanakan ikam.
karena kamanakan ikam ini pasti ada sesuatu yang besar. Maka imbahna kejadian tadi Abu Thalib bagasak bulihkan ke Mekah karena tahu ini akan sesuatu yang luar biasa. Nah, kenapa geram? Karena Bahira ini arafa Rasulullah takhawwafa alaihi minal jahud wa nasah li Abi Thalib biruju' bihi sari'an wal muhafazati 'alaiha. Jadi Bahira ini dua buting papasan lakasi bulikan jagai bujur-bujur. Amat nih jagai bujur-bujur. Nah, makanya tadi kalau yang sebelum ini Halimah Sa'diyah itu bujur-bujur menjaga, sama ini Abu Thalib bujur-bujur menjaga juga. Karena ada sesuatu kayak itu. Ada sesuatu. Kadang di film-film itu kan ada yang mirip-mirip kayak ini yang menjaga dengan anu jadi jagain. Nah, Nabi Muhammad memang kayak itu. Dasar Abu Thalib ini ditugaskan dasar menjagai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas sudah isa minta halal minta rida subhanahu wa bihamdi.